exam along master mate la teacher atum strict o ke akeme ma akheno ilitum aphan. Aphrang bihek ako school dunbom ahut neta isi alam kaita mathaver sita laso answer longledet ti. Pi apotsi exam along master mate teacher atum pi apotsi nokol mate la copy exam along nangpaklem longledet ti ma, kaita laso alam mathaver ti. Exam along nokol mate copy nangpaklem long pote master atum pilo kesungji, pilo kedamji laso master. Kaita la exam hall along strict ver titi he. Kopilo laso master kedamji, pini la loss dei ma pusi kaita mathatha. Ako laso a-question student do-an ta laso alam matha tahai. Pi apotsi master atum exam along strict ver titi ma, pi apotsi lason copy he paklem longledet ti ma, pi apotsi lason never titi ma. Anuttin lo charlibom student ta laso alam abang matha tahai. Neli ta aphrang mathapiklo, sita laso answer abang longledet tilo. Non pini si neli laso answer abang kechinilang, lasi nanglitum aphan asap on nangthan ponpo, pi apotsi strict ver titi ma. Mame ke laso a-question answer chini tahai, sita la kechini netum aphansi laso video abang ke keselamlo, latum pachini ponnang pusi, la kechini netum aphanlo. Suppose ilitum exam along nokol abang ke free detlo, nanglitum lason matha pon iknon. Ke anuttin ta doctor nangmanlo, engineer nangmanlo, lason akethe akethe nangmanlo, nanglitum suppose nep pon iknon. Doctor ta nangmanlo, mame ke surgery doctor nangmanlo, lason akethe akethe, engineer nangmanlo, anuttin ta lason akethe akethe nangmanlo. Athema nokol abang ke free lo. Lasi anuttin ta lason akethe akethe doctor, engineer, lason akethe akethe nangman-etlo. Suppose nanglitum lason matha pon iknon. Anke suppose nanglitum matha pon iknon, nangli hem mame aphuso lo. Aphuso lo pulote nanglitum laso patient aphan mate laso aphu keso amonit aphan nalo keponpo, ilitum doctor alongsi ponpo. Halaso doctor jongsi nokol pensi kepass mate lason cheating pensi kepass pulote halaso doctor laso patient aphan, laso rugi aphan pame unji ma? Nanglitum mathatha. Nanglitum ta kapame si kamatha ponpo, pame aphansi nanglitum matha ponpo. Sita halaso doctor abang ke lason copy cheating pensi nangkepass pulote laso a-doctor laso patient aphan pame thekji ma? Nanglitum matha iktha. Jongsi lason free detlo pulote nanglitum matha pon iktha. Lake pame thekthelo, pathilot tahailo. Athema lake cheating pensi nangkepass, kethek binong kalidetlo. Suppose ilitum isi bike namlo, car namlo. Ilitum chinghonpik pu laso bike mate laso car aphan. Paheno nepinji aphan, arji pading-oi aphan, heno nepin pensi kaita padoveri aphan ilitum chinghon ponpo. Sita halaso engineer jongsi thekthedetlo, cheating pensi kepasslo, alang laso gari semar ponte alang semar thek-o-edetpo. Laso gari ke, mate laso bike ke, adin avepin pensi henodakpo. Anke nangli mathatha. Kesung ke komatlo, ilitumlo. Suppose ilitum arong isi tovar dolo. Ilitum atovar ke kaita mesen nangji pusi ilitum matha ponpo. Sita halaso engineer jongsi lason nokol pensi kepass, lason cheating pensi kepass pulote halaso engineer ke tovar pame-o semar thekji ma? Thekthelo. Athema hala ta cheating pensi kepass, kopisi ko-ansi kebi nangji ma, halaso ahormu alang chininedetpo, tovar abang henodak-opo. Suppose lason isi dolong lo, bridge. Halaso bridge jongsi inut lason cheating pensi kepass engineer lo mate lason nokol pensi kepass engineer pulote laso bridge lasting ma? Nangli matha iktha. Lasting thelo, athema halaso engineer ta lason cheating pensi kepass, lason pulote laso, jitu laso bridge mate laso dolong ke jot 50 years kedam nangji, jot 30 years kedam nangji adim ke lake 30 days, 40 days pensi henodakpo. Kesung ke komatlo, ilitumlo. Te nanglitum ta asap munthi tha. Exam along master mate la teacher atum strict o titi akheno ma akemelo? Nanglitum la aber comment along tokra neliphan nangpachini iktha, neli kematha alam chok ma chokche ma. Mame ke ko nangpulipo, o laso amonit chepathek-opo. Sita ne nanglitum aphan nangkethan kali, nanglitum aphan knowledge nangkepi kali. Neli kematha alamsi nanglitum aphan nangke-share pon. Chok tahai, chokchedet tahai. Lasi nanglitum la aber comment free lo, nanglitum tokra nangpachini iktha, neli kematha, lapen nanglitum kematha ateng pen. Chok ma, chokche ma nanglitum la aber comment free lo, nanglitum tokra nangpachini iktha.